Tristan.사실 마스카 무시가 로치 이 아워데 이 호스 도미가 라지 아워데 스테메토 이거로 샤비스 테니스리 마스크 타지쿠라. 나 Сос для메다가스 чая пятигорск таджик коту. за пятигорск там уже са Северокавказский федеральный университет. ходы год С 12 по 16. Ах, Итана, психолог, Итана, знаю, после спустя бы 8 года или ты даже сюда для обжора. Итана, мст, дюремагистр, ну, максимум уже заочно. А так, А всем жалобы, басан, что зрел, дядя. Юнет Совет. Ты же на медике учился. Музаканов. Можно для симпатичного. Да, бнана хош, так же ее. А ну бы, сепсалхан. Сцеп альбом сказать, кто писал. Сучха. Ну, а ты хуй дзя, уже, а ты хуй дзя. Хауэ. А так, с вами, я джапом с вами Моника Биучи, хотя я вообще не похожа на нее. А вот это зарезая кабардинская Моника Биучи. Даже Я по могу приколу, да, даже у нас много так вот. корпусов было по городу. А для корпуса хайчура. Да, Моника Биучи, ты факли джау, для корпуса мапиш, да. Совсем там Моника би учу, что там Моника би учу, что там за улашету. Сжжённый из моего сюжета. Да. Вот, ну со встреч, ах, а мы или вот реально встреч, мсо. А так, вот лихий за Сам за зрач хоро, смаху бжа уже тиктоком бжа, дашли маха бжа бзим зари. Бы даум бы сообщение гони, хати то маха бжа бзим комментатора, за вбхуй Сколько тхоа. книжку читаешь? Тоже. Гуляешь, гуляешь, ратно. Сапсов хва, ся жуга са. Яйцарик вам с гором. А Уже семь было. А, с цехом что? А ну, может, хочу с цеху уже один чау. Ва, мы хотим симпа, он вора рахмет. Ар, ты сгош, нах шагаджа, ты тугош. Ну, сгош, твой родный кот запас яса, ты тай кручись, 30-40, кошу сия. Апсона нах шагаджа, Азраши джар, ну, нгозриш, мсташ, цуфа. ара. Адриа весь ты бандит, со здесь идем, шоколад лиса фиджам, здесь зишам, с заусов уже поставим стата. Мама, Может, ищу сос, Барсан, ищу сос. Зелеваже. Ну, а бы си ж прости и ты уже пацан с комисти, что са, а бы си ж пропьешь же на шрати, и джапы, пацан, а джи ты уже пацан, а джим джо си хайтлон и тэс шрати. Водокорпус. Вот ли пилизм джо жа уже. Территориальный дендезис. Улица Джахтя обслуживает. Короче, я дам записано. Аж, именно, короче, здесь момент, во уль хайтлам и шрат мэ бэ, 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 Главпочтам ли? Арауба, твой ли Четвертый только что? корпус. Труба фа, горха дету. Супа фахан да дету. Перевод сдержал шестой корпус, ра, четвертый. Мисля супа фаз дету тоже. Азбас уже. Мисля бюгер уча, а ты ухас не знаешь что. Ну, за, подожди. А вы пошел читал, что? Азбас уже недавно шестой корпус меня отзежа. Армянская церковь. Короче, смущит, что на хаште дэнджи. Интента шли само, мистер Унец Кольп, Шаум Жец Кольп, Очи Хоп, Шаум Адеха Шлюпажа. Ах, вы шалом пшу. Слышь, шалом пшу, а захоп, что все гурацы? Хауэ, Шаум Жа обычная, а вау, Инджири не кумджа. Пхаджа, короче, Шаум Жа Хоп, Жо, Шаум Жа Хоп, Шаум, Пхаджа, Хоп, Жо. Сами сами-то. Бас шум шум тунеш Хорошо, на адрес. кого она училась? И профессия лжет. Последним.
Последний хоть же жабжура, короче, компьютер система хоть же жабжура, бы переводится, хочу жить последним, и компьютер система хам жгули, хочу жить. يفهم ديشا طيب شم شغل كمبيوتر هم فجات هاو شو شم تزا سيستيما قوي تزا بجوان. عارفة فارم اكاديمي وجنت مش هاترو بفا زا تشان زا شوش تاريو. هاو ازا بدر دي اسكفورة انت تزم فجا وشتم امس تش يعني فارم بس اكاديمي ايه انت اصلا بس جم الفيس اوبجو اتا بارك ميت حاولت امي يتقم الفيس اوبجو اتا مش بس جم الفيس اوم جرا ابيو جرا هاقي وخري نالشي كبازينس كم جرا اوشي نغوش بقوا في الفوت هاشوي ايه ابيش ايه جرا زمي استم دي شي جو تأمر تدري في ريفوتي صار شاير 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 وعليكم السلام وادي كافكاز ريني مستقرتش يا جابا غور ابس راشا خري دابش جيتي غوري وزو سنويت تراشا خبجم دي دعم سراشا خري ابش جيتي غورم سحا غروش الشحري اي مو مستوش ترا غوال بيت جوتو مش مبيعوش بسوون وجعز قواقص وحاز فزج قواقص وحا عادي خلاشو تمام عاش خوزات تدعمي تدعمي قوش سقزوت جاب جميز إز تاو باشت عادي إز قوش زاش تخد صافي بيرو كارولي بس شيري عادي غرورت نجي بخصان شو عشيم جيري عادي إز زان بقشي قوش تفاستي عادي كاروشي يا قبقروانا فورمولا قي قوش تشار شيري وأمام ستصري عزيز أزغزي فابجمي جاش مسقع عندي سمو جاي فوق لو تشيز تريغو في الشسا مش اخري زاد تغت قام بدي فوق ما يمكوش خوزان فوق من بيس يا عراتي قروتي نفس غشري سقا جوجي جوجي بجومي سقا قوش قبل ديم سقا قوش بسبوش ستاك اخري زاد تغت زرين متحوخد تحوخد دمتن زبسات لرا Пого, ты же придешь с теста, сейчас в джага помешу. Ты же вент кажешь, что бужун данных жали, данных хафала с зрими джазри. Лица с похнутся. Скользим, а вот у пацан псом си заура. Истима змаху горем горочи, математикам сос, урокам сос, башум, сарат пацан я учро. Арати, Башым жа зезім ға өтін шағаш түй башыр ғар өтін шығар. Зафхас жа ғаты. Игар өтін шо жұма псори дахаш шағаты. Мес шыя псори ғапшу дахаш храуа. Ир ив учителін сан ғы жияу. Ғаты. Из гой жесі жа қыз ба дахай қас шыры қыс хауаты. Сақатын зұруа бейді. Абе өз зеш көлім сі көалма. سازیر لیش کوش اتی حوام اسم خود خریس شو سالیچ کم سی حفنا هم دیشی سوتا ساز شو ایس کوش او را اتاک رو پنزی کشم بزیم اتاک حفنا شو از شستوی کار ساز و خاص ولی لیگی هاو هم خودی قوف بریتن خواه پرتی کلاس بیو خواه آشه Уже я испугаю кантик. Да, все живо, все вас живо, что мы здесь держа, пам с хапаушем. У вас уже ум женюра. Жену, он там не... Во сколько тебе вставать? В 5 часов вставать. Да. Со сожжену и пойдем к Саве. Араш, я не говорю, что это сфера жизни, что у слава и сгуфала, что у вас не то, что ли, сейчас сообщаешь, как зомби за рулем поедет на работу. Ничего. Че хотя бы зри, либо хажа. Что мы тоже им хажар? تو دزاری کنیش تو قواری کن بگوشی سوش افسر یک بوی بود از آده جن تمومه بچن مجرمست توش دیب سل
اصلا يوكي باوكي وبيشانو جيبة تغطي غطة بيبسالة تنسى أسوان ذكرتي جاغ الصورة ميس كخ حاج نو فيش اول كخ أصب كخ حاج نتاك شو مصر نتاك نتاك او أنت كمست صاخة ومخوتي نوم بعجوتي هو سيسمع دوش في جنوش فيش اتاك سواخ ومخش ساورة سوا سواج بوخم تنوش ساورة هي بسالة أسوان زي ما مست ما كانت قصفون أسوان وتمام مدوشر مجيري عفوا عفوا اللحم غريب تاج عندك ويخرجنا في تخوات تأمي سخو فاضو سخو شاو بجاوة واتاك أو سا بي انترنت تأمي بالدورات تمام اتاكي غازو مود اتاك باستيانو سزاو سفزو قروشي سكو عار باستيانو ودوس تاتي سكو ليغان را باستيانو ديدي بيا سافو دكتور زيمكو اشياء ولا بيكو اللي مرساوا بتاعتي كواسقي وخاوا